No, nüüd on Camaro aeg. Põhimõtteliselt läks veidikene rohkem aega, kui oleks tahtnud ja plaan on ikkagi ennem puhkust jälle kõik kaelast ära saada, kõik autod valmis teha ja see auto Soome sõitma saata. Aga mis me siis teeme? Põhimõtteliselt peale siis seda talvist mootorehitust ja käiguasti turbiini vahetust ja kütusesüsteemi upgrade'i sõidab see auto nüüd edaspidi E85-ga vajadusel, sest siin on flex sensor peal. Siin on nüüd rohkem kubatuuri, siin on rohkem surveastet ja ma ei teagi, rohkem vist eriti muud vist muutunud ei ole, aga põhimõtteliselt tegelesin siin mõned päevad temaga, et saada ta tühikäigul normaalselt käima, käigukast, ühesõnaga mootoriga sünkrooni ja kuna tal on ju see võidusõidu nukkvõll, millest me tegelikult kunagi ühtedes vanades saadetes oleme rääkinud juba ennem, on siin võidusõidu nukkvõll, mis ei keera ja see mootor ei käi väga hästi madalamalt kui 1000 pööret ja sellega on vaja siis nagu, või oli vaja kõvasti tegeleda. No, ma tegelen ilmselt veel ka siin Dünos, aga nüüd on see aeg käes, kui kõigepealt on paagis mingi 10 liitrit 98 kütust. Ma vaatan, et kõik oleks korras, teen baseline'id, et see 98 kütusega sõidaks ilusti ja siis paneme etanooli sisse ja vaatame siis palju jõudu toodab. Tegemist on vabalt hingava, mäletagi, mis asi ta oli, et muidu oli 6,2 liitrit, aga nüüd on ta üle 7 liitri, nii et ma pärast vaatan täpselt järgi ja ütlen. Noh, mõned tõmbed on tehtud. Bensiiniga võtame nüüd võrdluseks, mis oli siis eelmine aasta sellel mootoril. Noh, nüüd ma pean veel mainima ka, et tegemist on nüüd ikkagi Stroker mootoriga. Ja Stroker mootor idee poolest peaks rohkem Newtonit tegema kui siis vana mootor ja seda on kohe siit Düno graafikult näha ka. Võtame siis kõigepealt ette. Jätsime eelmise aasta graafiku siia alla. Oli 502 hobujõudu ja 620 newtonmeetrit tagarattast. Aga hetkel siis teeb ta 485 piik ja 660 newtonmeetrit. Ja kus on siis kõige suurem erinevus ongi see, et Stroker mootor üleval tahaks õhku saada natukene juurde, aga tundub, et sisselase piirab, mis ongi selle mootoril probleem. Aga kus on suur erinevus on see, et nüüd newtonmeeter tuleb nagu kohe ja siin me räägime näiteks seal 3000 peal on meil juba 110 newtonmeetrit erinevust ja kogu see alumine magusala on meil nagu pikalt rohkem newtonmeetrit, aga mitte maksimumpiik hobujõudu. Aga mis mina nüüd teen? Mina panen nüüd siia selle etanooli sisse ja vaatame päriselt, kui palju newtonmeetrit see mootor teeb. Ja võib-olla, kui omanik igatseb kunagi seda üleval, selle viimase 1000 pöörde kilovatti hobujõudu, siis tuleb siin rauas väike muutus teha. Aga kui ei igatse ja auto sõidab hästi, siis ilmselt jääb ka nii, sest et tegelikult ma nägin, et see, kui sul on nagu 2000 peale on 660 newtonmeetrit on ja seda on nagu põhimõtteliselt kuni 6000-ni välja üle 600 newtonmeetri, siis võib-olla on ideaalne NA vabalt hingav mootor, millega siis veidi hobisõitu teha ja ka tänaval kulgeda, nii et hakkame kütust panema. Nagu ikka, mõtlesin, panen siis kütust siia. Kütused on olemas, ilusad, roosad, aga mida ei ole, on lehter, millega valada. Meil tegelikult on Düno pingis eraldi lehter, mis ei tohi siit kuhugi minna, et kui on vaja, siis saab valada, aga näed spetsialiste liiga palju tööl, et kõik vaatavad, et kuidas lihtsamalt hakkama saaks. Põhimõtteliselt ootan nüüd ära ja siis valame kütuse sisse ja siis vaatame, kas toimib ka. Aga noh, vaatagi ilusad popid, kollased numbrid on selle autol. Välismaa numbrid. Välismaa auto.
panime selle etanooli sisse, aga kütusesegu kompensatsioon ei tööta. Kütussegu on laia. Süüte oma töötab, see läheb kohe tabeli järgi, paneb juurde ja kõik on hästi. Aga kütust on vähe, nii et ma hakkan nüüd tegelema sinna asjaga. Otsin üles, kus on see probleem ja siis ühesõnaga ma pean korda saama, ega siin ei ole nagu varianti. Et ma ei saa hakkama. Küll saab. Ei ole jälle see tehnika jumal minu poolt. Aga vähemalt on mingi diagnoos. Panin etanooli sisse ja graunutan ja saan juba segud, asjad juba paika ja hakkan siis jõudu tegema ja pekkis ta on. Hakkab üks silinder vahele jätma. Ma ei tea, kas see on temperatuurist või millest, aga siit on hästi näha, kuidas üks bänk hakkab. See on siis bänk 1 hakkab niimoodi värelema ja silinder lõpetab töö. Alguses, ütleme niisugune kuni 2500 käib ta nagu enam-vähem ja siis hakkab üles-alla hüppama, nii et, aga ma juba kuulsin, et sellel autol oli juba siin töökojas oli probleem, et üks silinder vahepeal ei töötanud, aga mulle tundub, et see ei ole küünla viga, vaid nüüd on kapoti all soojaks läinud ja mõni süütepool on otsas ja siis proovisin ka dwell-timega üles-alla, see ei mõjuta midagi ja siis ootangi poisid, hakkavad seda remontima, ma lähen teen siis vahepeal oma tavalisi chip-tuuninguid nii kaua. No näed, pekki külles. Tegin kurat täna hommiku. Poisid tegid eile õhtul kuradi vahetsid küünla ära. Küünlad ja süütepoolitsid vasakult poolt, kõik silindrid ilusti töötavad. Tegin ühe tõmbe, vaatasin, kõik on korras. Ja teise tõmbe ajal ennem lõppu kuradi jahutus vedelik välja. Aga ma vaatangi siin. Hakkas kohe tootma etanooliga, on ju, siin esimene tõmme. Segud korras, kuradi, kõik on jumala hea. Ja nüüd on küsimus see, et kas toru tuli ennem ära või siis on mingisugune probleem seal. Ühesõnaga, mingi häda seal on. Igal juhul korda see auto ei saa. See on nagu täitsa kreisina. Ühesõnaga, ma vaatan need logisin, mis siin paistab. Tõmbe lõpus, temperatuur 93 kraadi. Suure tõenäosusega siis viskas see toru lihtsalt minema. No hommika, tulid appi või? Mõtlesin, mingi pops käis, aga vaata, auto käis edasi, aga okei, see temper on juppid, eks ju? Jaa, see ükskord juba lendas täpselt samamoodi, aga siis kliendi käes minu arust lendas ta selliseks. Okei, aga ühesõnaga praegu on meil probleem leitud, et ühesõnaga see temper lendas puruks ja see lõi seal toru minemas või? Jah. Jupid on vastu toru lennanud või? Jupid on, vaata, all on ka mingid jäljed peal seal konditorudel. See oli eelmisest korrast. Eelmine kord ta lõigi siia vastu. Aga nüüd on täpselt samamoodi puruks löönud. Rihm on lennanud seal, vaata. Rihm on jumala krussi tõmmanud siia. Aga noh, põhimõtteliselt... Võta välja siis. Kiire temperi vahetus. Oh, jumala eestres. Liiga palju powerit või? Mis asja, ma kuradi, ennem oli bensiiniga oli kuradi 500 jõudu, nüüd ma panin etanooliga, sain esimest korda, kui küünlad töötasid, sain teha põhimõtteliselt ühe sellise full tõmbe ja siis kuulen niisugune pupp käis. Tulin autost välja, vaatan, mingi kummijupid on ja siis hakkasin vaatama kuskil midagi ja põhja all ei ole, et ei tea, äkki mingi vana tükk, aga jahutas vedeliku ja jookseb, ja siis ma nägin, et toru on ära. Ja siis, noh, nüüd sa muidugi tulid ja vaatasid kohe õigelt poolt.
jah, aga nüüd on küsimus see, et kui palju kahju sellega nüüd tekkis. Tegelikult peab olema seal, tegelikult peaks olema seal mingi Ati või mingisugune konkreetne SFI tämper. Ma mõtlengi, et siin enam originaali ei kesta, et Ati või... Ja kuna nüüd tekkis idee, et vahetaks sisselaske kolle ka ära, siis... No jah. Siis on juba suurem remont. Ühesõnaga, ma tõmban sinna otsad kokku, võtan Dünost maha ja läheb treileriga tagasi. Mis muud ikka, aga lihtsalt selleks treileri tulemiseks peab kambaga selle maha lükkama siit pealt. Jah. Eelmine kord oli ju väga see, et vahetasin selle tämperi ära, panin käima, kõik korras ja siis Lauri tagurdas välja ja siis kui ta keeras rooli lõppu, siis lõi roolivõimu voolikuga puruks. Et oli sealt nagu saanud natuke haiget. Aga just siis, kui lõppu keerasid, et tekkis see jõhkar surve, siis ta lõi kõik kohad olid seda õli täis. Aga ma ei tea, seekord ma ei saagi aru, kuhu kohta ta seekord lendas, et voolikud asjad ei näe jälgi nagu. Jaa, aga mis... Siin ta nagu... Oota, aga see rihma jääb ringi mida? Veepumpa. Okei, aga äkki see veepump ei seisma, aga kui logis on 93 kraadi kogu aeg, ilusti kenasti lõpuni välja. Aga tegelikult see pops käis, ega see pops niisama ei käinud, ma ennem oleks ka kuuld. Ma arvan, et ta ikka kuidagi pani siia üles ära või... Võib-olla rihm tõmbas selle. Võimalik küll. Siis mõtlen, et see rihm on nii krussis ka, et see rihm võib-olla siis tõmbas selle oorat või see tämperi tõmbas kohe kinni. Sellepärast peab olema kaamerad ees, kaamerad taga, pärast on hea vaadata, kuidas pauk käib. Tegelikult on mul olemas siin turvakaamera ka, aga see ei näita vist sinna kapoti alla nii hästi, et ma hakkan kohe seda uurima. No nii, seisan siin kamera kõrval, mis meil siin Dünos ära lagunes. Lubasin teile, et äkki õnnestub sealt turvakaamerast mingisugust ägelt videot saada, aga ei saa, sest et see filmib meil ainult siis, kui mingisugune liikumine on ja liikumine hakkas hetkel, kui ma autost välja tulin ja fakti konstateerisin, et pekkis. Aga kuna nüüd on siin juba teine kord selle auto ajaloo jooksul, kus see Malmist originaaltämper minema lendab ja viimati sai vist, ma saan aru, et Soomes kui mootor tehti, siis pandi sinna ka uus, aga see nüüd siis see Malm kärrakas läks jälle pooleks. On seal siis mingid sisemised vibratsioonid, loogiline, et tegelikult kui stroker mootor on, siis ta teeb natuke rohkem vibra, kui on pööre kõrge ja ma ei tea, kuidas see tasakaalustamine õnnestus, aga abiks on kindlasti mingisugune Ati või Race tämper, mis on juba leevendiga. See aitab seda sisemist vibratsiooni vähendada, ilmselt mootor kestab ka kauem ja saab lõpuks ka siis häälde panna ja ei ole seda hirmu, et see tämper pooleks läheb jälle, sest et nõme on see, et kui see tämper katki läheb, siis veepump kohe seisab ja see ei pruugi üldse aru saada, et midagi seal katki lendas, sest mootor käib ilusti kenasti edasi ja ainuke asi, mis ongi, on veepump seisab. Aga kubatuuri lubasin ka teile uurida. Kubatuur on siis sellel konkreetsel autol umbes 6,85 liitrit ja see lihtsalt oli fakti mõttes, et rääkida ära, mis siis selle mootoriga muutunud on. Aga subscribe, like, share'ige ja mina lähen nüüd puhkusele ja kui puhkuselt tagasi, siis tegeleme selle kameraga edasi, sest et hääldada ju lõpuni ei saanud.